Hola chicos, hoy vamos a probar dulces que nos trajo mi hermana y una gaseosa. Ok, espérense. El primer dulce es torta, creo, que no sé. Es así. Ay, se me cayó. Se ve bueno, no se ve tan... No se ve tan. Miren, vamos a agarrar uno de acá. Ahora le voy a dar de comer a mi perrita. A ver, coma. ¿Verdad? Bueno, ya esta parte. Vamos a probar esto. Ya. Y otra fue con besito. ¿Lo vio? Febrero 2024. Noviembre. Aquí tenemos, espérense, que si no se me cae. Ahí está. Entonces la bobú y la gaseosita. Junio. 2024. Está rico. ¿Rico, rico? Vamos a ver acá. Y tenemos por acá tenemos un pan que dice, puedes leerlo ahí. Y mira, se acabó. Este ya lo voy a probar. También vamos a dar el palito. También se lo saboreó porque hay quesito. Junio. Bueno, chao. Ramón. Chao. Gracias por ver este video. Ay, me cayó. Gracias por ver este video. Gracias por ver este video. Pi, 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 pi. Pi, pi, potato. Tralalero, tralala. Y tuntun sabor. Y bailarina capuchina, chao. Les amo.